Alacrán, el alacrán. Mueve sus piecitos así, así, así. Mueve sus manitas así, así, así. Se mata así. Se mata así. Se mata así, así, así. Y vamos a empezar un poquito más rápido, la voz más alta. Y dice, el alacrán, el alacrán. El alacrán, el alacrán. Mueve sus piecitos así, así, así. Mueve sus manitas así, así, así. Mueve su colita así, así, así. Se mata así. Se mata así. Se mata así, así, así. Y vamos trotando un poquito más rápido y dice, el alacrán, el alacrán. El alacrán, el alacrán. Mueve sus piecitos así, así, así. Mueve su colita así, así, así. Se mata así. Se mata así. Se mata así, así, así.